Bagiye kurondera ngo aho bazosiga abagore babo, ngo bariko barubaka ngo akazu ngo azosigamwo umugore n'abana. Ariko mana, ubwo n'ubuserugo bumukinagiza gutyo. Ibaza Imana nayo yose iserugo gusa, yo iri hejuru rwose, ifise responsabilité, ifise inshingano ziruta iza serugo. Sinabitahuye gusa, nabyakiriye nk'isezerano. Imana irategekaniriza abana bayo. Namba abantu tubabona biruka bacoka ngo bagiye kurondera ngo aho bazosiga abagore babo, ngo bariko barubaka ngo akazu ngo azosigamwo umugore n'abana. Ariko mana, ubwo n'ubuserugo bumukinagiza gutyo. Ibaza Imana nayo yose iserugo gusa, yo iri hejuru rwose, ifise responsabilité, ifise inshingano ziruta iza serugo. Haleluya! Imana ikomerwa amashi menshi. Ngaha nagomba dukuremwo ikinyoma umwansi ahendesha abana b'Imana, bakagomba kwifata nk'abantu bose. Abantu bose ntibajwisa, ntibafise aya masezerano ya Yesu. Mugabo wewe uri muri Yesu n'ayawe. Nararyohewe kubimenya. Allô, allô! Abandi si byabo. Nibabishaka ko biba ibyabo, nibinjire, umuryango uracuguruye. Mugabo abinjiye, reka kubaho nk'abari hanze. Izere iyo yasezeranye niyo kwizerwa. Tuyikomere amashi cane. Novuga byinshi, noshinga intahe ikaguka, naba ndababwira ingene Imana yankijije ibiharuro byari byaramaze, byarasya. Burya vyopfuma n'abayakorera ku munsi ku munsi, asenga ku munsi ku munsi, agakora ku munsi ku munsi, yiteze ko aza kuronka. Jewe barya abantu n'abari muri twebwe ndabateye intege: mwe muri mu kibuga ciza co kubona Imana, kuko n'Imana yumva ku munsi ku munsi. Mbwa abantu bafise ikinyoma c'uko bahembwa carabamaze, baca bayafata arya bahembwa bakayagira ikigirwamana, bakibagira ko uruhande y'umushahara hariho Imana itunga abantu. Turetse rero ajya bitwa ko bahembwa, nagira ndakwibutsa Imana itunze abantu bayo kandi igirira neza abantu bayo. Amen. Ibyo biharuro byawe yajeje kuderenganya ukabona biranze, uzi umenye ko hari uzi kuderenganya kukurusha. Yasanze Petero aroba biranka, bwakeye atana kimwe yafashe, arababwira ngo terera urusenga, bararoba ziraza. Rero ntibigarukira ku byo kurya n'ibyo kwambara n'ibiki gusa, no mu zindi dosiye zose z'ubuzima, hahandi wabona ibintu bica, niwabona bitahaciye, uze umenye ko Imana igomba kubicisha ahandi. Niwabona uwo ari kukuvugira atakuvugiye, uze umenye ko Imana igira ukuvugira uburyo utari bwigere ubona. Uguseruva atagusereva, uze umenye ko Imana igira igusereve ikoresheje igitangaza, kandi bizoba byiza gusumba wa wundi wa mbere. Amen. Cya kabiri, ukuri kwa kabiri: Imana si igihushane c'uwiri. Imana ntigize kuba Imana ngo yongere ibe igihushane c'ukuba Imana. Duca tubonamwo ijambo ry'ubwizigirwa. Bibiliya ibivuga neza. Sinahasomye Yakobo 1:17. Nige ndahasome Yakobo 1:17. Haleluya! Ku bavuga igifaransa, yandikira ijambo ngo: "Dieu n'est pas confus." Imana si ego na oya. Amen. Haravuga aho muri Yakobo ngo gutanga kose kwiza n'ingabire yose itunganye rwose biva mu ijuru, byururuka biva kuri Se w'imico, adashobora guhinduka canke kugira igitutu gitewe no guhindagurika. Mana ishimwe! Ahandi badusomeye ngo ibyo yavuze mbega ntizobikora? Ibyo yasezeranye mbega ntizobishitsa? Aleluya! Imana, il n'est pas le contraire de qui il est. Ntihushanye n'uwiri, ntiyivuguruza mu wiri, ntiyongera kuba Jehova Rafa, Imana ikiza ingwara, ngo ice yongera ibe Imana itera ingwara. Croyez, izere. Amen. Ariko niwaba mu Banyegiputa, wibuke ko Imana yavuze ngo nimwitondere ibyagezwe byanje, sinzobateza ingwara nk'izo nateje Abanyegiputa. Hariho benezo. Ivane mu mugwi utarimwo. Pokea, zakire mu izina rya Yesu. Rero ndashaka gukura mu kwizera, kandi ijambo ry'Imana ndabona ko ribimfasha, kuko iyo umenya ukuri kw'ijambo ry'Imana, niho ushobora kuba uwo Imana igomba. Amen. N'ibyo Imana yasezeranye, niho ushobora kubironkako. Aka karongo mu gifaransa kavuga ngo, ako nyene tugiye gusoma: "S'il y a quelque cadeau de valeur, quelque don parfait, il nous vient d'en haut, du Père." Nimba hariho ingabire, bya bindi two bya mbere, "du Créateur de tout ce qui est lumineux." Umuremyi w'ibiri umuco byose, ibitanga umuco byose. Akarongo rero gakurikira: "Il reste toujours égal à lui-même." Il reste toujours égal à lui-même. Yama ingana n'uwiri. Amen. Yama iri ya yindi iri. Habandanya havuga ngo: "Il n'y a en lui ni changement ni ombre due à des variations." Ntigira igitutu cyangwa uguhindagurika bivanywe no guhindagurika kwayo. Umviriza rero, abantu mumaze kubona izuba rya saa sita, riba ritumbereye neza na neza hehe? Igitutu kiba kiri hehe? Nta gitutu kiba gihari, hari umuco wose. Umunsi uba ushitse ku muco wawo wose. Mu karere turimo niko bimeze. Izuba bavuga ngo riri au zénith, riba rihanganye n'umutwe neza, nta gitutu cawe. Rero igitutu ni ikintu uza kwikanga, ariko ataco kimaze. Igitutu yemwe gikora iki? Gifise amazuru n'igihema, gifise amaboko n'igikora, gifise umutwe n'iciyumvira, ni igitutu. Ivyo ni bitutu. Igitutu rero giterwa no guhindagurika kw'ibihe. Allô, izuba rigiye hariya, kija hariya, ryaja hariya, kikaja hariya, ryaja hariya, kikaja hariya, ryaja hariya, kikaja hariya, kirahindagurika, kandi biba bitewe yuko ibihe byahindutse. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo Imana yacu, uko ibihe bihinduka uko ariko kose, iyo ihora iri mu muco wayo wuzuye, kandi ibyo ikora ihora ibishoboye. Ntiyigera iba igikanganyoni, ntiyigera iba igitutu, ntiyigera iba ico wikanga. Yama ari Imana nzima, yama ari Imana y'ububasha, ntihinduka. Ntimukiganyire. Izuba ryahinduye aho riri, yoyo ntiyahindutse. Igitutu nico gihindagurika, iyo si igitutu. Amen. Bwije, akazi kahavuye, ibiki byagenze gutya, umugabo yakwanze, umugore yakugambarariye, abana bagwaye, umupfumu yakugoye, ibiki byagenze gutya, uhora umenya ko hariho umwizigirwa umwe atigeze ahinduka muri ibyo byose, atigeze ahinduka. Ukiwa ndani yake, ukaba uri muri we, umenye ko induru zose azirusha ububasha n'ubushobozi, utekane mu mutima wawe. Amen. Icya gatatu, Imana ntiyiganyira, natwe yaturemye uko. Niwiganyira uzoba unyuranije n'uwuri, nicyo gituma ucubura amahoro. Umviriza, umuntu umwe yaranditse, narabisomye ahantu mu cigwa yanditse, ngo ibintu byose Imana yaremye, inyoni, ibiti, imisiba, ibiki, bibayeho sans stress, bibayeho bitiganyira, ngo kandi byose biri munsi y'agaciro umuntu afise ku Mana, ngo naho nyene umuntu ari we caremwe conyene ciganyira. Byarankuyemwo ubujuju. Yesu nawe yavuze ngo, harya twasomye haruguru, ngo nimurabe inyoni ntiziganyira, nimurabe amashugwe ntiyiganyira, ngo mbega iyo itunga inyoni, iyo yambika amashugwe akaberwa, ngo ni wowe itazogirira neza. Kandi rero ngo zipfa no kureka kwiganyira, wewe ufise ikigega yoyo ntigira nama, wewe ufise konte yoyo ntigira nama, ufise naho utaha yoyo ntigira namba. Ariko ngo ntiyiganyira, ni Yesu yabivuze, kandi n'umuremyi wazo ntitwomuhaririza. Yesu rero ni umu anti-stress. Yesu aranga uruhagarara. Nico gituma agiye muri Yohana 14:27 yavuze ngo amahoro yanje ndayabagabiye, amahoro yanje ndayabasigaranye hagati muri bo. Kumbe Yesu yari hano. Haleluya! Birinda gusaba kumurabisha amaso nka wa muririmbyi, hanyuma aca avuga iryo jambo, nimugire amahoro. Niryo nagomba gusozererako, nimugire amahoro. Ndabivuze mu izina rya Yesu.